Tuni hin, eimite hi Israel chilhah Manasseh son ihina ho hi, neocha khat hin sei tadiu le hen. Israel gam Timnah khopi a hin ini chen lai uvin, ipu masate ho abonchan keiya hi cheptan kiti chu eipao va hin sei a le, ajang u hi ini kitan soh kei hin hi. Khang masa langa chu ibonchan keiva hi ijang u kitan soh kei ini hi, ahi. Hiche chu Israel gam Timnah khopi a pat na hi phatechan a kin chepi u ahin, abana ihung phei hung doh u hin Mongolia ati uvin. Hiche Mongolia chung chun phat chomkhat pi hi ini tham den uvin. Hiche lai geiya jong chu chapang apeng lha masapen, ahung peng lhah lhah le ajang kitan soh kei ana hi in ahi. Ahile, hiche lai lah dunga jong chu het dinga sei dinga chu gopi huipi ling nasatah a hi ahung kiho teng le hin, ipu masate ho chun apute ho min asam uvin, Manasseh chate kadam nave, ana ti jui uvin ahile, apehpeh in gose huise henlang, ipi hijongle, ling kihot hijongle, ana tangin ahi in ahi. Hiche hi Israel chilhah ihina mong mong u hi akipat chenna ana hi in ahi. Abanin, khul sung ihung lhun uvin ivet na le hin, khul a hin khang khat le akeh atang den ahiuvin. Hiche khang khat le akeh itan den nauva kona hi China te noiya hi sona ini toh jeh uvin, ipu ipa te ho hi, ithempu te ho hi, nidang laiya sangin ahung lamvai uvin ahi. Nidang laiya chu koimacha noiya umlou ahin, gentheina khat in ana genthei intin, hahsatna khat in ana hahsa jongle, Aigupta gam in thohchai uva ihung doh nung uva dinga, lungnom a ihung um u le khul sung hung lhun uvin, gentheina in toh tauvin ahile, China sepai ho chun gim genthei nasatah in ipute ho, thempu ho, ana engbol jui jeh uvin chun, savun jol lekhabu, savun danbu kiti ho chu ini sialmongpi jeh uvin, ilamvai uvin ahile, Sabbath dan ho hi ahina bangtah a ini nit talou jeh uvin, khul sunga hin cheptan, jang kitan hi ahung mang pan in ahi. Hiche khul sunga patna hi chapang ho hi ajang hung kitan talou ahi tauvin, ipi bola hi ijang ho hi hung kitan lou hitam itia le hin, Sabbath dan init lai uva chu isempau Pathen in ijang itan u jongle nalou ahin, doujouna ipeh u ahin, ama thu, ama hinna thu chu halkhat hung khehsuh hiu phatna chu gentheina, tahsa langa chu doujou louna inei tah jeh uvin chun, thempu ho hi ana kihouvin ahin, hiche jeh a thempu ho hin chapang ho la ajang akitan le la adammo val tan, adoujou tapouvin, ilo diu ham tia hi ana kihouna uva hin, thempu ho hin ichena ho heimil thei ahilou jeh in, ajang khel ahi tin ibilou hi ana sut u ahi. Ibilou ana sut hi, ijang u akitan jongle athi kai ahi. Hijeh in chun ibilou hi, khul a hi, ijang u khel ahi, ana sut u ahitan ahi. Hijeh in chun bil, pasal kiti phat in bil ini ba uvin ahi. Hiche jeh in chun tese ho hin bil kiti hi tahsa chunga dingin ana ngaisan nau, mudoh theina chu hoiya kimu ham itia le, bil tan, jolgai, dekeh kitina hi, bil tan hi, jang hi, meithana neo hilou, khat le khat akipuna le, akidala le, koiman ima seilou hi, Ajou, atho tho pa chu ajou kiti in, tho henlang tho ta hih jongle, abil chu akhut in akuitanpi a, abil hung keh pou pou a le, amapa chu abil akeh tah jeh a chu, jabolna vetsahna ahi. Thempu ho henlang, kho haosa, inpipa in, amaho chu bohchaltu nga a, ana gap jiu, ana thoidam jiu ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, tahsa a, athupi pen, Pathen thu chonna toh kitoh a, ijat u, Pathen mi ihinau, manase ihinau, ini phondoh nau, vetsahna hi, ibil lou hi, ana kisun, ana kithisu ahi jeh in chun, hiche hi, jabolna neitah a, ana kinei in, tunung in jong, biltan, jolgai, deke, kiti le lah hi, biltan kiti hi, mi khat chu, abil chu, akisu kehpi a, athi hung kai pou pou a le, hiche pute pate in, ana mo vet lou, dan dungjui a, lentah a, bohchaltu nga, vohpi jobel a, ngaidam, ana chansah jiu hi, akimudoh in ahi. Hijeh in chun, manase cha hina mong mong u hi, akiphotchenna, eiho lah a chu, tampi um in, u thi nao da, nao thi u da, kiti a um in, ichonna uva. Hiti ho tabang ho tampi hi inei uvin. Hijeh in chun chonna hi, ini paldoi jeh uvin, ichung uva hahsatna tamtah lhung in, hiche ho jeh a hi, gentheina hung lhung ahin. Tunin, biltan jolgai, achung thu kisei bang hin, u thi nao da akisei talou jeh in, melmate in jong kichepna inei u ahi. Ajeh chu, meithai chaga apung in, hiche ho pap hi, ichung uva lelhun ahi. Hiche jeh a hi ichonna ho hi, lhaso thei hipon, ichonna ho hi, sumil thei hipon, ichonna ho hin, ichoisang uva, ichonna ho hin, ijep hoi u ahi. Hia chu, achonna dalha a, thil loupi gamu, nu le gamu pa vang chu, among lhah dinga, kigong ahi joh na ahi. Hiche jeh in chun tuni in, igamsung uva, i Pathen houna ho, isakho toh bang, itoh chet ahin, hijeh in chun tuni in, manase son, ihi mu nau, hupi hung kitho teng le, lengpi kiho teng le, manase chate kadam nauve, tia pu le pate min iphah isah teng le, atang chan in ahin, khatna kimu in, nina a, Israel gam tingna khopi a patna chep tan hiuvin, Mongolia itan uvin, khula among lang hitai, achai lou, ahung kikhenna lang hitai, ahivangin khula kila le, tu khang gei in bil ini vut uvin, bil ini sun tauvin ahi. Hiche chu, chep tan, ijang u, tan khel a, ana kibol ahi. Abanin, u thi nao da a jong akimudoh kit in ahi. Hiti ho tabang ho hi, tuni a, nam sunga chapang khangthah ho in, lekha a simdoh thei, ana hi talou, ahilouva le, thusim jat chom chom a, ana kichih behseh lou ding ahi jeh a chu, tuni a hi, Kuki te hi, manase son hiuvin, ti, akihetna mong mong, chulai a patna chu, khang thusim kipatna patna in sei uvin tin, tuni, seikhel uma jong le, ana kingaida pou tin, chomcha in seinau chu, inam a dingin phatchomna nei taute, kakipah e.